Mun bau yang beli. Ini namanya Power Sasak. Suruq ke Galohan malik nih. Galohan udah nyampe. Yang penting aman terkendali. Aku live nih. Tertengah boye. Wah pendang. Wah pendang, lawan boye, wah araq jaga lima kali live. No. Lamun ndeq mele aman, kesetop boleh dapet gawe nike. Amun mele aman maksud. Pokoknya yang penting aman terkendali, kita lanjut. Goyang bareng BL Musik. Sampai pagi, sampai basah. Itu pada demen nih, nggih. Ada pada main ini. Perlu laporan, lapor ini, ibu ini anak aman ini. Coba, yang penting aman dulu nanti, Ibu. Lanjut. Dua sejoli. Weh, wah merariq masih. Wah, pasti yaq mau tetembek niki nih. Wah, pasti yaq mau tetembek. Perlu joget niki. Yang penting aman. Pokok pul nih, pul malem nih kan Caca nih. Pokokne aman, pokokne aman. Angkaq kalangan tie diatur nih, nepet gawe nih. Sengaq kalangan tie harus kedi. Oh. Eh, temanane keberuk kelebet entan, oh. Coba kalau dulu, dulu, stop, dulu, stop. Lamun dia mantep.